Сийлахь волу АллахӀ Дала боху, сурат Намла чохь, зингат аьлла долу сурат чохь, 17-гӀачу аятехь иштта кхидӀа охьа а: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Гулдира боху Сулайманан, Ӏалайхиссалам, эскар цуьнан джиннах а, иштта адамашах а, иштта хьозехь а. ХӀора шен-шен тайпа дӀахӀиттира боху уьш. Аьлча адамийн цхьа эскар, жиннех цхьа эскар, хьозийн цхьа эскар, иштта кхидӀа а, хӀора шен-шен эскаршах. Сулайман, Ӏалайхиссалам, тӀаме воьдуш. Амма и дӀа а хӀиттийна, дӀабоьлхуш бу уьш кхидӀа, тӀаккха кхидӀа боху Дала: حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ХӀинца меттахь хьажалахь, хазниг догӀу. ТӀаккха уьш хьабогӀучу хенахь зингат хилла шайн Ӏаш. Шайн бена чохь, шайн цхьана гӀуллакхана доьлхуш хилла уьш, тӀаьхье хьалхе а хӀиттина, шайн хьалхадаьлла зингат долуш. Эцу зингато бохург деш долуш вуьйш. Хьажал, шайн хьалхадаьлла эмир ду церан. Шайн хьалхадаьлла эмир ду церан. Шайн хьалхадаьлла куьйгалхо ду церан. Эцо бохург деш ду тӀаьхьахӀиттина. Аьлча шайн низам лардеш бу уьш. АллахӀ Дала ма-аллара, масала: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ХӀай ийман диллина болу нах, шу хуьлийла муьтӀахь АллахӀана а, юха пайхамарана а, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха а хӀотта ма-веззара шарӀехь хӀоьттина волчу шайн куьйгалхочунна а, хуьлийла иза халиф, хуьлийла иза амир, хуьлийла иза я имам, хуьлийла иза я къеда, шайн хӀоттийначун муьтӀахь а хуьлийла шу, боху Дала. Хьажал, зингатех вайна далош долу масал. ХӀинца зингат мел жима хӀума ю иза, вай дезаш хӀума яц иза. ТӀе пӀелг таӀийна хьоьга елуш хӀума ю иза. Мел доккха зингат тӀе пӀелг таӀийна, ког таӀийна делуш ду хьоьга. Амма цуьнгара масал хьажахьа Дала вайна далош долу. Кхузахь долу масал гуттар а чӀогӀа ду хьуна. Цхьа озийна чуьра хьал ца даьккхича, тӀохалахь гуш а доцуш. ХӀун масал ду хаьий хьуна иза? И зингат вовшийн сагатлуш хилла-кх уьш. Вовшийн терго еш хилла-кх уьш. Хьажалахь, цу зингато муха боху: حتى إذا أتوا على واد النمل, юханехь Сулайман, Ӏалайхиссалам, эцу шен инзаре эскарций, джинний, адамий, хьозий, акхарой, инзаре эскар эцна хьавогӀуш ву Сулайман, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха зингат ду кху меттахь Ӏаш, шайн бен бина. Эцу зингато боху, цунна хиъна-кх и хьекъал долуш зингат ду иза. Цо боху, хӀай зингат, боху цо, يا أيها алар бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Ӏеламнаха цуьнан тафсирехь маьӀна доккхуш боху, يا أيها алар бахьана долуш, хӀора зингат аьлла цо иза. Аьлча, цо са ца гатдеш, цунна бала боцуш цхьаллиг цхьа зингат хилла а дац. Цо са ца гатдеш, цуьнан бала боцуш цхьаллиг цхьа зингат хилла а дац. ХӀора шен зингат сагатдеш хилла-кх иза. Цо хӀун гойту вайна? ХӀора адамо вукху адаман сагатдан дезаш хилар. Аьлча цуьнан сий лардар тӀехь, цунна дика хилар тӀехь. Масала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла? Бусалба вашас бусалба вешин доӀа дийр ма дац, малико аьлле бен: «آمين ولك مثل ذلك». Амин, ахь доьхург эцу хьан вешина хуьлийла, хьуна иштта а. Хьажал. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьллара кхечанхьа: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا», аьлла. Ийман диллина волу стаг ийман диллина волу стаганна йина йолу, йоьттина йолу хӀусам санна ву, аьлла цо. Биъ пено вовшийн сеца муха во? Масала, цхьа пен чу божабеллахь, я и боьттина болу пенах цхьа тӀулг хьабаккхалахь юккъара, кхидӀа дерш а тӀаделла тӀаьхьа хьалхе, хан мел йолу шира делла уьш чу эгар ду. Цу кепара АллахӀ Дала масал ду вайна гойтуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш чучча а дахийтина аьлла: «يشد بعضهم بعضا». Вовшийн иштта гӀо деш гӀорталш хилла, вовшийн сеца бо цара, вовшийн гӀо до цара. Хьажал, хӀара зингат вайна АллахӀ Дала масална гойтуш ду. Цо боху: «يا أيها النمل», хӀай зингат, боху цо, хӀора зингат деш къамел ду хӀара. «يا أيها» алар бахьана долуш, хӀора зингатан сагатлеш ду иза. ТӀаккха хӀун боху цо? «ادخلوا مساكنكم», шайн хӀусамаш чу гӀо, боху цо. ХӀунда, стенна? «لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون». Нагахь санна шу чу ца гӀахь, цу Сулаймано а, цуьнан эскаро а шу хьошур ду шуна. Шу кегор ду шуна цара, шу дойур ду шуна цара, «وهم لا يشعرون», царна хуур а дац шаьш дийриг шуна тӀехь, хӀунда аьлча шу кегий хӀумаш ю. Масала, адамо хьуна тӀе ког боккхучу хенахь хуур дац адаман. Адамо я говро хьуна тӀе ког боккхучу хенахь хуур дац, хӀунда аьлча уьш яккхий юьш йоьлла и хӀумаш, адамаш, говраш. Аьлча и зинко сагатдина-кх шен къоман, шен зинкашна. Кхетий, кхо хӀун гойту аьлча, кхо дера гойту вай а вовшийн сагатдан дезаш хилар. Цундела хьажал, амма таханлерчу дийнахь муха боху аьлча, Адаме, Ӏалайхиссалам, ши кӀант муха вара? Къабил, ХӀабил олу цаьршиннах цхьаболчара. Амма коьртаниг церан цӀераш яц, хӀуъа цӀе хиллехь цаьршинна, амма ши кӀант хилар и бакъ ду-кх. Цхьамма важа вийна, таханлерчу дийнахь дерг ду иза. Таханлерчу дийнахь бусалба нах бусалба нах вовшийн бойу. ТӀаккха бусалба наха керста нахана дехьа а бовлий, дин чуьра ара а бовлий бойуш хуьлу. Я бусалба стаго бусалба стаг гӀийбат деш, даиман хьекхаво иза. ТӀаккха цуьнан къийгах тарбелла уьш. Муха аьлла и цо? Адаме, Ӏалайхиссалам, цхьана кӀанта важа кӀант, шен ваша вевина, муха аьлла цо? ТӀаккха ша цунна хӀун дан деза хууш ца хилла цунна. ХӀунда аьлча цӀайлиг церан стаг вала а велла, дӀавоьллина ца хилла. Дуьххьара велла стаг ву иза. ТӀаккха Дала боху: «فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ليت أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب». ТӀаккха ша хӀун дан деза хууш ца хилла цунна, шен ваша вевина. ТӀаккха къиг еана да, къиг яийтина Дала цунна. Ши къиг хьа а еана, вовший летта, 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 цхьана къиго важа къиг йийна, юха и цхьана къиго ор даьккхина шен когашций, шен зӀокций, важа къиг дӀайоьллира боху. И меттехь кхийтира боху хӀара. Цо боху: «Хьажахь, дакъаза велира-кх ша. Къийга меха вахара ша», боху цо. Къийга меха вахара ша. Къийго санна шен ваша вевина, хӀинца и лаьттах вала веза шен. Хьажал, цундела вай таханлерчу дийнахь оццул мехала охьадевлла вай. Цундела таханлерчу дийнахь сагӀи дакъа даьлла, декъаделла ду вай. ХӀунда доху аьлча вай иштта, вай вовшийн са ца гатдо дела. Масала, бусалба стаг чувоьллина ву аьлча, хӀан-хӀа, цхьаъ дина дацахьара, цхьаъ даьлла дацахьара, чувуллур вацара. Вай я бахьана лоьху, хӀунда чувоьллина те олий. Вай я бахьана лоьху, стен чувоьллина, цхьаъ даьлла хир ду цуьнгара. Я бахьана вай лаханенна а ца лоху и араваккха. Делахь хӀун гӀо дийр дара те аса, атталла доӀа дан а дицло вайна. Атталла доӀа дан а дицло вайна. Халла вайна тӀедиллина долу фарз ламаз дой дӀадуьйш вай. Я тахӀажжуд дечу хенахь а, я АллахӀ, хьенех паргӀат ваккхахь, хьенех ара ваккхахь, атта е ахь цунна, ца олу вай. Эцу кепара я йижаршна а чубоьхкина болу. ТӀаккха вай атта лоьху цхьа ял, масала, вай хьаьжцӀа доьлху, Ӏумрате доьлху, а иза шеко йоцуш Дала тӀедиллина хӀума ду, иза динах дакъа а ду. Амма Ӏеламчу наха хӀун боху? Масала, чуйоьллина цхьа йиша йолуш, чуйоьллина цхьа ваша волуш, хьан бакъо юй цига ваха? Яц хьан бакъо цига ваха. Айхьа цига воьдуш духкуш долу ахча, баккъала а АллахӀ реза ван лууш, баккъала а АллахӀера ял езаш хьо валахь, хьан йиша, хьайн ваша кӀелхьарваккха. Я цуьнан кӀелхьарваккха ца лахь, я араваккха ца лахь хьоьга, цуьнан хьал то мукъанен далийта, и эцу чохь хьан вузийта дӀадала деза ахь и сом цунна. ХӀунда аьлча ши фарз вовшах кхетча, хьалха долу фарз хьалха доккхуш ду. Хьуна хьайн ваша хьан араваккхар я ара ца ваккхалахь, и волччехь цуьнан хьал хьайга то мел ло, то дала иза тӀехь ду хьуна. Цундела хьажал, АллахӀ Дала и зинтиг масал далийна ду вайна. Ткъа Дала и зинкий санна барт ца хилча, церан санна вай вовшийн сагатлуш ца хилча, Дала хӀун хуьлу боху вайна? Дала кхечу нахь боху: «وأطيعوا الله ورسوله». Хуьлийла шу муьтӀахь АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا تنازعوا», декъа ма лойла шу. ХӀун хир ду тӀаккха? «فتفشلوا وتذهب ريحكم». ТӀаккха шух сагӀи дакъа а хилла, шу толам дӀагӀур бу шуна, боху Дала. «واصبروا إن الله مع الصابرين». Собар де, АллахӀ баккъалла а собар дечаьрца ву шуна. Хьажал, АллахӀ Дала вайна хӀокху зинках далийна доккха масал ду. Зинко сагатдина вукху зинкашна. Цундела уьш кӀелхьардевлла, уьш хьеша а ца хьешна, Сулаймана, Ӏалайхиссалам, я цуьнан эскаро а, уьш кӀелхьардевлла. Амма Сулайман аьлла, Ӏалайхиссалам, вела а велла. «فتبسم ضاحكا من قولها». Сулайман, Ӏалайхиссалам, цецваьлла цуьнан хьекъал хиларе, цо тидам баре, цо сагатдаре шен къоман, шен куьйга кӀелахь долчу зинкашна цо сагатдар бахьана долуш цо элира боху: «رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي». Алийтахь шега хьайна баркалла, ахь делла долу шена а ниӀмат бахьана долуш, шена а, иштта шен дена а, нанна а. Хьажал, хӀо меттахь вайн доккха масал ду. Кхузехьа цхьа зинки гайтира суна. И зинки цхьана юьртахь Ӏаш ду шай, аьлчи шай юьртахь, эр ду-кх цунна, шай бенахь. Царна хи долу. Царна хи даьлча, цара хӀун до цу зинкаш? Цхьа хьере а ца довлуш, доха а ца дохуш, эцу зинкаша церан когаш тӀехьа цхьа кегий чоьш ду боху. Эцу чоьшаш юкъахьа уьш гулло, хьадохуш хи хилла, эцу хин бух доьлхуш хилла уьш. Цара хӀун до? КӀай хӀоаш хуьлу-кх церан, гиначунна гина хир ду иза. Иштта шайн хӀоаш, цхьадолчара хӀоаш хьаэцна, шайн тӀаьхье хӀаллак ца хилийта. Вукхара эцу шайн когаш тӀехь долу чоьш дуй, цу юкъахьа шайга эца луччул хӀаваъ хьа а оьций, го бина-кх цара. Цхьа го бина цара, гӀайб бина-кх цара шайн. ТӀаьхьа и хи хьаладаьлла, уьш а тӀаккха хӀаллак ца хуьлуш, цу хи тӀехула девлла уьш. ХӀунда аьлча хӀорамма шен когашкахьа хӀаваъ хьаэцна хилар бахьана долуш. Юханехьа царах вовшийн тасаделла уьш, и зинки, цхьаллиг цхьаъ дӀа а ца хоьцуш. Вовшийн тасаделла, вовшийн схьалаьцна цара, цхьаллиг цхьа зинтиг дӀа ца дахьийтархьама. Цундела уьш дӀахьочу хенахь чӀерашка я даа ца делира боху уьш. ЧӀерашка я даа ца делира уьш, я хин буха дахана хӀаллак ца хилира уьш. Иштта эцу хино дӀахьуш тӀаьххьара цхьана кола тӀе а нисделла, цу кола тӀе хьаладевлира уьш, и хи дӀадагӀалца цу тӀехь Ӏийра уьш. Юха хи охьа ма доьссина, охьа ма даьллина, дӀа ма дахана, тӀедаьлла долу хи дӀа ма дахана, юханехьа латта дакъа ма делла, шайн кхидӀа латтана тӀехь дехира и зинки. Юха а цу масал вайна тенах догӀу аьлча, цхьаъ хиларо, вовшийн сагатдаларо, вовшийн сахьийзаро, вай толам тӀе дуьгуш хилар. Вай цхьаъ хиларо, вовшийн сагатдаларо вай пачхьалкх луш хилар гойту цо. АллахӀ Дала вайна хӀара зинках долу масал цхьа жима хӀума долуш далийна дац хьуна. ХӀара зинки санна шу вовшийн сагатлуш хилахь, Дала и сагатдеш хилар бахьана долуша толам лур бу боху вайна. Масала, элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иман диллина ма вац и. Мила ву и иман диллина воцург? Ша визна а волуш, шен лулахо меца хилар. Шен меца а волуш, шен лулахо дӀавижнарг иман диллина ма вац. Хьажал, тӀаккха мел чӀогӀа ю терго ю еш, мел чӀогӀа терго ю еш шен вешина. Масала, Абу Бакр муха аьлла, радияллаху Ӏанху, ша Билал оьцучу хенахь, радияллаху Ӏанху, ахь ша цо доьхучул дӀаделла-кх цо цунна ахча. Ша, ахь 1 динар аьллехь, дӀавоьхкина хир ма вара хьуна аьлла-кх цо. Абу Бакр со аьлла хаьа хьуна. Валлахи, ша кхин хиллехьара, кхин лур ма дара цуьнах аьлла цо. ХӀунда и бохург ду хаьа хьуна? Сан вешин мах ба бац хьуна. Ахь 1 динар, 10 динар, 100 динар, 1000 динар дуьйцу, сан вешин мах ба бац хьуна, аьлла цо. ДӀахаалахь хьуна, хӀай Ӏутба, аьлла цо цу мушрике. Сан вешин мах ба бац хьуна. Ахьа-м 1 динарах хьалур вара боху, ахьа-м хьайн дагахь ас соьгара дукха даьккхина бохуш ву хьо. А хьуна дӀахаалахь, сан вешин мах ба бац хьуна. Сан ваша хӀара ворхӀ стигал, ворхӀ латте цхьана метте дилча, сан ваша лараджахьа, сан вашин мах цул лекхара хир ма бара. ХӀунда бара хаьа хьуна? Сан ваша ла илаха иллаллахӀ шен даг чохь леладеш ву хьуна. Шен коьрта чохь кхеташ ву хьуна, шен меженаш гойтуш ву хьуна. Иза эхарт дийнахь хьалагӀоттур волуш ву хьуна, иза, иншааллахӀ, ялсамане гӀур волуш ву хьуна. Амма хӀара хьуна мехала хеташ долу хӀара дуьне дарий, хӀара дуьне доха а доьхна, ша дерриге а дӀадер долуш ду хьуна, كل من عليها فان. Цундела ахьа-м 1 динар, 10 динар, 1000 динар дуьйцу, сан вешин мах ба бац хьуна, ас сан вешин кхин хилча а дӀалур дара хьуна. Цундела вай иштта кхетам хуьлий, вовшийн дезаш, вовшийн тӀалам беш, ларам беш, сий деш, пусар деш, сагатлуш, хьенех хьалаьцна аьлча, тӀаккха хьенехан лазар деана аьлча, хьенехан тӀе бохам биъна аьлча, вай вовшийн сагатлуш хуьлий, тӀаккха АллахӀ Дала вай толаман тӀедуьгур ду, тӀаккха АллахӀ Дала Ша цхьаъ варан гонахьа догӀур ду вай, цигахь вайх цхьа бӀо хир бу. Амма до юьстах ваьлла, хӀокхо гӀарранехь хӀокхунна луьш, хӀара юьстах ваьлла, хӀара гӀарранехь цунна луьш, хӀокхо иштта ву, вукхо важа ву бохуш, вовшийн гар хӀун долу хьоьжуш, даьллачу хаза хеташ, Юха и нахала доккхуш, и дуьйцуш, хьажахь, суна ца моттара, цуьнгара и даьлла Делах бохуш, вай я иштта леле, тӀаккха воккхар дац. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифатах цхьа сифат муха ду? Жайнашкахь дуьйцуш, де ду цхьаъ, Набийюр Рахьма олуш, къинхетаме пайхамар олуш. Рахьматан лил Ӏаламин, Ӏаламанна къинхетаман ваийтина ву иза. И бохург ду: «Лиюхриджахум миназ-зулумати илан-нур». Боданашкара уьш арабаха. Цундела цо хӀун гойту? Вовшийн сагатдеш, галваьлларг вай нисван гӀерташ, цунна доӀа дарца, хьехар дарца. Амма емал веш, шеко яц, гӀалат даьлча вай ала а деза. Амма хаза хеташ доцуш, Ӏиттарш еш доцуш, хӀуьттаренна а доцуш, гамонна а доцуш, тӀехтохархьама а доцуш, юьхьӀаьржа хӀоттонна а доцуш, и нисвалархьама. ДогӀа генахь, чайнаш муьйлуш охьахуьуш ниса а ца веш шайна юкъахь. ХӀара хьоьгара даьлла бах, я хӀара муха ду, хӀара иштта даьллехь нисде, тхуна а дика хир дара, хьуна а дика хир дара, тӀаккха хӀара дӀадаккха аьлла, хьехар а деш, вовшийн сагатлуш хуьлий, тӀаккха цхьаъ хир ду цунах. Цундела АллахӀ Дала хӀара вайн масал, кху Къуръан чохь шен сийлахь долчу зингат цхьа вай дела а делла, хьажахь зингат аьлла иштта цхьа дай Ӏаддита далийна дац шуна хӀара масал. ХӀара боккха чулацам болуш ду шуна. Зинко тӀаьххьара аьлларг аьлла дӀадоьрзийта вай. Цу зинко элира, АллахӀ Дала хьан бах: «Я айюхӀан-намл, хӀай зингат, удхулу масакинакум, шайн хӀусамашна чу гӀо, ла яхьтӀиманнакум Сулайману ва жунудуху ва хӀум ла яшӀурун». Шу нагахь санна чу ца гӀахь, цу Сулаймана а, цуьнан эскаро а, адамех а, жиннех а, говрех а, кхидӀа акхаройх а долчу, цара шу кегвор ду шуна, дойур ду шуна, хӀаллакдийр ду шуна, ва хӀум ла яшӀурун, царна хуур а дац шуна шаьш шуна тӀехь дийриг, хӀунда аьлча шу кегий хӀумаш ю. Хьажал, я айюхӀа алар бахьана долуша, цу зинко хӀора зинканна сагатдина. ХӀара стен масал ду вайна? Вай хӀорамма сагатдан дезаш ду хӀоранна. АллахӀ Дала бусалба долуш бен, цхьаъ долуш бен далар ма лойла вайна. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатух.